Nii, lähme nüüd siit vasakult. Vaata, seal on tüübid. Nii. Oota. Ja nüüd, väga hea, nii. Nii, väga hea, olemas. Lähme nüüd siit ümber maja vasakult ja... Ei ole võimalik. Pagana internet, noh. Kas maailmas on midagi tüütumad kui see, et internet kaob täpselt kõige põnevamal hetkel? Me kasutame internetti iga päev. Mängimiseks, õppimiseks, toidu tellimiseks või kas või lihtsalt scrollimiseks. Aga kui ma küsiksin sinult, mis asi see internet päriselt on, siis mis sa vastaksid? Kuidas on see võimalik, et kõik istuvad oma kodudes, aga saavad ikka omavahel chattida ja mängida? Tšau, mina olen Martin ja just internetist me siin videos rääkima hakkamegi. Me elame maailmas, kus ilma internetita ei saaks enam paljud asjad, millega me igapäevaselt harjunud oleme, normaalselt toimida. Ei saaks tõuksi rentida või snappida või isegi oma hindeid vaadata. Vaata, tegelikult on internet maailmas suurim masin, mis kunagi on ehitatud. Ja see ei asu ainult sinu telefonis või sinu arvutis. See on tohutu võrgustik, mis ulatub sügaval ookeani põhja ja kõrgele kosmosesse. See on selline võrkude võrk, mis ühendab meid kõiki ning võimaldab sinu saadetud meemil jõuda poole sekundiga teisele poole maailma. Aga alustame algusest. Internet ei ole üks suur arvuti kuskil Hiinas või USAs. See on lühend sõnast Interconnected Networks ehk võrkude võrk. Kujuta ette, et sinu kodune Wi-Fi on nagu väike külatee. Wi-Fi tuleb omakorda ka ruuterist, mis su elamises kuskil kapis peidus on. Sinna tuleb aga internet juba läbi teenusepakkuja kaabli. See on nagu maantee. Teenusepakkuja on nagu ühendatud veel suurema riikide ja mandrite vahelise võrguga, mis omakorda on nagu kiirtee. Internet ongi see tohutu ülemaailmne kiirteede võrgustik. Aga kuidas mööda neid siis liiklus käib? Kui sa saadad sõbrale sõnumeid, siis kas need sõnumid lihtsalt lendavad läbi õhu? Tegelikult on 99% rahvusvahelisest internetiliiklusest vee all. Ookeanide põhjas lebab üle 1,3 miljoni kilomeetri valguskaableid. Need on sellised umbes aiavooliku paksused ja nende sees on klaaskiud, mis edastavad infot valguskiirusel. Seega sinu sõnum Austraalia sõbrale ujub sõna otseses mõttes läbi ookeani sügavuste. Ja kui mõni hai otsustab seda kaablit hammustada, siis võib poolel mandril internet ära kaduda. Nii hull asi ei ole. Õnneks võrk praeguseks on üsna tihe, et ühe kaabli katkemine tervet süsteemi kokku ei kukuta. Muidugi on meil ka satelliidid, mis aitavad seal, kuhu kaablid ei ulatu, näiteks keset sügavat metsa või kõrgeid mägesid. Aga põhitöö teevad täna ikkagi need veealused kiirteed. Hüva, meil on siis kaablid ja satelliidid, aga kuidas ikkagi see info seal liigub? Oletame, et saadad sõbrale pildi oma koerast. See pilt on aga liiga suur, et see ühe korraga läbi juhtme lükata. Proovi, kuidas tahad, eks ole. Ja seetõttu lammutab internet sinu pildi 1000 väikseks tükiks, mida nimetatakse andmepakettideks. Igal paketil on peal aadress, kust see tuleb ja kuhu see läheb. Ja need paketid ei pruugi sõbra juurde isegi sama teed pidi minna. Üks võib minna läbi Londoni, teine läbi New Yorgi. Sõbra seadmes pannakse need tükid aga uuesti kokku nagu pusle. Ja see kõik käib nii kiiresti, et sa ei pane seda isegi tähele. Ja kui aga mõni tükk läheb kaduma, siis ongi tulemuseks see, et video hakib või pilt ei lae ära või mäng jookseb kokku näiteks. Vanasti tähendas internet ainult arvuteid. Siis tulid telefonid. Aga täna on internetis isegi sinu telekas, külmkapp, auto, pesumasin, tänaval olev tõukeratas ja nii edasi. Seda nimetatakse asjade internetiks ehk inglise keeli Internet of Things. See tähendab, et seadmed suhtlevad omavahel ilma, et meie peaksime üldse vahele segama. Näiteks nutikas elektriarvesti saadab ise info tarbimise kohta teenusepakkujale ära. Või sinu nutikell saab telefoni signaali saata, et pulss on liiga kõrge. See kõik teeb meie elu inimestena üsna mugavaks, kui tähendab ka seda, et me tekitame igas sekundis tohutult palju andmeid. Kus need andmed kõik on? Sinu Instagrami postitused ja YouTube'i videod ei asu kuskil õhus. Need asuvad füüsilistes hoonetes, mida nimetatakse andmekeskusteks. Need on nagu hiiglaslikud keldrid täis arvuteid, mis töötavad ööpäeva ringselt. Need hooned tarbivad tohutult energiat ja toodavad selle käigus ka palju soojust. Nii et iga kord, kui sa vaatad kassivideot või lased tehisarul mingisugust jaburat sisu genereerida, siis kuskil maailma otsas üks suur server müriseb ja soojeneb. See ongi sotsiaalmeedia päris kodu.
nii et internet ei ole mingi pilv ja õhus lendavad failid, seda ka, aga see on kaablid ookeanis, andmepaketid juhtmetes ning serverid suurtes andmekeskustes. See on vabadus suhelda ja õppida, aga see on ka vastutus hoida oma andmeid ja olla teadlik, kuidas see maailm toimib. Vot, selleks korraks kõik. Näeme juba järgmistes videotes. Tšau!